Kan Cathiang chungah Pathian bia nih ṭih hlah tiah a kan timi Baibal cacang crosswalk nih a langhtermi 31 hika hmun ah ka rak rel lai i kan zapi tein thazaang la ṭi ṭhan hna usih. Isaiah 41 relnak 10. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah. Kaan ṭhawnter lai i kaan bawmh lai, kaan huhphenh lai i kaan khamh lai. Salm 56, relnak 3. Ka thin a phan tikah maw Cungnung Bik, nangmah cu kaan bochan. Filipi a ngan 4, a hme 6 in 7 tiang. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u, thla nan cam ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law, nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Johan a ngan 14, a hme 27, daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungretheihnak le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Kuathnihnak Timote a ngan 1, a hme 7. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia ah a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Kuatkhatnak Johan a ngan 4, a hme 18. Dawtnak chungah cun ṭihnak a um lo. Dawtnak tling nih cun ṭihnak vialte kha a chuah dih hna. Cucaah ṭihnak a ngeimi cu dawtnak tling a ngei rih lo. Zeicahtiah ṭihnak cu dantatnak he aa pehtlaimi a si. Salm 94, relnak 19. Khuaruahhar vansang au in kan um tikah na ka hnemh i ka lung na ka lawmhter. Isaiah a ngan 43, a hme 1. Israel nangmah an sertu Bawipa nih hitihin a ti: Na thinphang hlah, kan huhphenh lai, nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si. Phungthluk bia a ngan 12, a hme 25. Lungretheihnak nih minung cu lunglawm loin a tuah, sihmanhsehlaw dawtnak bia nih cun lunglawmhnak in a khahter. Salm 23, relnak 4. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law, Bawipa, zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Joshua ngan 1, a hme 9. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Matthai a ngan 6, a hme 34. Cucaah thaizing nih lungretheihnak cu a za in a ngeih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak cung i a dang chawnh chin lengmang hi a herh lo. Kuatkhatnak Peter a ngan 5, a hme 6 in 7 tiang. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law, amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Isaiah 35, relnak 4. A lung a dongmi cu na thinphang hlah, lungṭhawng in um ko. Pathian cu nangmah chanh awkah a ra lai, na ral kha na phu a hlam hna lai ti hna u. Luka ngan 12, a hme 22 in 26 tiang. Cun Jesuh nih a zultu kha a thawh hna i, Hi caah hin pei nunnak ca i nan herhmi rawl le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kongah nan lungre thei hlah u kan ti hna cu. Zeicahtiah nunnak hi rawl nakin biapi deuh ngaingai a si i pum hi hnipuan nakin biapi deuh ngaingai a si. Langak khi zohhmanh hna ngat u, thlaici an tuh lo, rawl zong an ṭuan lo, rawl chiahnak buk zong an ngei lo, rawl khonnak ruk zong an ngei lo. Asinain Pathian nih a cawm ko hna. Nannih cu va nakin a let tampi in pei nan sun deuh cu. Nan lakah aho tal a lungretheihnak thawngin a nunnak ah suimilam pakhat tal zong a chap khomi nan um maw? Cu bantuk thil hmete hmanh nan tuah khawh ṭung lo ahcun zeicahdah thil dang kong ahcun lungrethei in nan um? Salm 27, relnak 1. Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Ahohmanh ka ṭih hna lai lo. Bawipa cu a ka huhphengtu ralhruang a si. Ka thin a phang lai lo. Salm 55, relnak 22. Na thilrit cu Bawipa sinah ṭhum ta law amah nih an bawmh lai. Miṭha cu zeitik hmanh ah a sunghter bal lai lo. Makka ngan paruk a hme 50. An dihlak in an hmuh i an thin a phang i mithla a si tiah an ruah i an ai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun khulrang tein a hei chawnh hna i, "Nan thin phang hlah u, keimah ka si," tiah a ti hna. Deuteronomy a ngan 31, hme paruk. Ṭhawng u law nan ralṭha ko u, ṭih hlah u. An hmaiah therphang hlah u, zeicahtiah nanmah he a kalmi cu Bawipa nan Pathian a si. An deuh hna lai lo i an hlaw fawn hna lai lo, a ti. Isaiah a ngan 41 relnak 13 in 14 tiang. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si i ṭhawnnak kan pek hna. Nan thinphang hlah u, kan bawmh hna lai tiah keimah nih ka ti, a ti. Bawipa nih aa thawh i, Israel, na hmete ko i na der ngai ko nain na thinphang hlah, kan bawmh lai. Keimah Israel Pathian thiang hi nangmah an khamhtu cu ka si. Salm 46 relnak pakhat. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah kan bawm zungzaltu a si. Salm 118 relnak paruk in pasarih tiang. Bawipa cu ka sinah a um caah zeihmanh ka ṭih lo. Minung nih cun ka cungah zeidah an tuah khawh lai? A ka bawmtu cu Bawipa a si caah ka ral kha an sungh cu ka hmuh lai. Phungthluk bia a ngan 29 hme 25. Midang nih zeitindah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan hi himnak a si. Makka ngan pali a hme 39 in 40 tiang. Jesuh cu a tho i thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pek i tilet cu dai tuah tiah a ti. Thli cu a dai ziahmah i rili cu dai zirziar tein a um. Cun Jesuh nih annih cu, "Zeicahdah cuti hringhran in nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngeih lo?" tiah a ti hna. Salm 34, relnak pasarih. Bawipa a ṭihmi cu a vancungmi nih khan an zoh hna i ṭihnak chungin an luatter hna. Kuatkhatnak Peter a ngan pathum, a hme 14. Cun a dingmi thil tuah ruangah temhnak nan in ahcun nan caah lunglawmh awk a va si thiam dah! Minung kha ṭih hna hlah u, hmailei thil ruah ah nan khuaruah zong har fawn hlah u. Salm 34, relnak pali. Bawipa sinah cun thla ka cam i a ka leh, ka ṭihmi thil vialte in a ka luatter. Deuteronomy a ngan pathum a hme 22. Nan ṭih hna lai lo, zeicahtiah Bawipa nan Pathian cu an dohpiaktu hna a si, tiah a ti. Biathlam a ngan pakhat a hme 17. Amah cu ka hmuh tikah mithi bantukin a ke hram ah ka tlu. A orhlei kut in a vun ka tongh i, "Na thinphang hlah, kei cu hmasa bik le hmanung bik kha ka si." Makka a ngan panga a hme 36. Jesuh nih an chimmi cu zeihmanh ah rel duh loin a um i, "Na thinphang hlah, a zumh bel zum ko," tiah a ti. Rom a ngan pariat, relnak 38 in 39 tiang. Zeicahtiah a kan dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho lo ti kha fiang tein ka hngalh. Thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, vancung i a ummi vanmi hna nih siseh, uktu le ṭhawnnak nih si hna seh, atu caan ah siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih hin siseh, an kan ṭhen kho lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan ta a simi Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil dihlak ah hin zeihmanh a um lo. Zephaniah ngan pathum a hme 17. Bawipa na Pathian cu nangmah kha him tein umter awkah na chungah ralkap bantukin a um ko. Na cungah a lung aa lawm lai i a tha a nuam lai. A dawtnak cu an hmuhter ṭhan lai. Hlanlio bantuk khan na cungah lunglawmhnak au thawng he aa lawm lai.